Čeoni. Seme mu poljubim. I evo nas, izlazimo iz Koluta i idemo u Bački Breg na granicu. Put je fenomenalno ovdje sređen. Sale, makni! Svi pandure što gledaju. Špijuni su među nama. Super je, put je sjajan. Eno ga Bački Breg, tamo se vidi daleko. To je to još malo i Mađarorsag. I tako još malo pa smo stigli do mađarske granice, prešli smo oko 123 km sad. Tako imamo elana za ceo dan, dan je super, nema ni do jaja. Pozdrav iz predgrađa Baje. Snimam. Se vidi kuda idemo. Pija! Osvajamo Mađarsku u ime Kraljevine Srbije. Totalno. Javljam se. Evo, aluvijalne ravni u Mađarskoj. Fin put, negde pred Baju. Ima malo konačno i brda nekih. Na nekom magistralnom putu u Mađarskoj. Moguće da je zabranjeno za bicikle, ali benam se. Pored Dunava je put užas. Tako da idemo ruda, bliže nam je, kasnimo od juče, jebi ga, vetar nas je ubio. Jure, žure, tamo je Dunav, neko mesto.
Ovaj znak znači do Budimpešte 134 km. Ovo žuto je predivno, još dalje nismo otkrili čemu se radi. Pazi kola! Sale, nagarju! Idu kola. Evo, poslije 100 km od granice ušli smo na Eurovelo. 100 km od Table, kad smo vidjeli Eurovele, smo ušli na Eurovele. Malo smo presekli. Dobro je, ovo je sad Milina vozi, čoveče. Perverzija. Ovi obični smrtnici su desno dole od nas. Da. Vole. Mogu bi ovako do Pešte, brate. Još da povedemo ovu komšinicu. Da. Malo samo za četak. Sija! Idemo spuštanje u kamp. Preko Žare, na kraj parcele. Ovo je naša nova parcela. Naš novi dom. Matrica. Gdje što si ja bajs, brate, na kameri. Ovo je sveta zastava Srbije. Kako ne, vatrica. Da se vidi kakvi su lepi putevi u Europskoj uniji. Samo nečuralo, brato, samo nečuralo. Moj baja. Živim baja. I evo, prvi put van asfalta. Užas. Ne znam da li ću moći snimat, bog te. Proklizava pesak. Ali tu je Dunav. Novno cijat put. Nije ni ucrtana, aj go. Novno. Date ljudi, jebi ga, Eurovelo, širi se.
Jedino u Srbiji zastavi bačka. Super. Konačno smo izašli iz njiva. Dosta truckanja. Ovo nam prija ko Budališama. Super. Pored je neki magistral. Idemo za Budapest. Budimpešta, ulaz u Peštu. Mislim već smo ušli, ali nikako dođemo do onog centralnog dela, da nam je i hostel. Ali dobro, evo ima i ovdje nepropisno parkiranih. Javi se, Sale! Snimamo ulazak u Budapest. A, vidi tamo zgrade. Grad. To je Budim, ja mislim. Uleti koliko to visoko, čovječ. Tu ima, brate, 50 metara. Šta ovi vrate radi? Ima to i u Šapcu. Ima i pivo. A?
Pešt. Reci nešto, Aleze. Osvojili smo i Budim sad. Monteverest. Kakav pogled, a? Ne može ovu kameru da dočara, brate. Nema teorije. Danas na vrhu Budima, starog citadela. Jedva smo se popeli, preznali smo, sad imamo kritičnu masu. Imam nove naočare. Gdje ti je kum? Kume. Kum samo ide i traži ženu. Ovo je neko koji treba se priključiti. Prolazi već skoro... Nije, nema sad. To danas? A mogu vlogu držati. Vidim neki festivali ovdje na stopne. Snimamo kume za film. I ti ćeš ovo isto raditi samo sutra. Da ti vrati. Ne mogu da ljudi morate popiti. Jel ide, Sale? Pokušao sam da snimam, ali nema šanse. Evo ga, Dunav. Dunavu, Duna.
papire. Evo malo, snimamo. Ma da sta lei, Idemo malo u Malo spina. Budim Evo ga, kum je na spidu. na dekstrozi. Vele slalom. Ubit će nekog tamo. Ima, brate, što imaš štap, vidio? Sada. Dolazite iz aparata. Aha. Pa dobro, mi smo biciklom došli. Imamo... Ne dolazi biciklom. Biciklica je čudo. Šta imate da kažete? Umorni smo, brate, od Novog. Bez komentara više, ne možemo da 400 pričamo. kilometara. Izvozani smo način. Pa kad smo... Brate, prebežačili smo jedan... Ha, juče danas. Minimalno 30, ako neće. Ne mogu više. Hoću u kraju. Kad smo budale, brate, danas 60 km biciklom. Dobro, mislim, vidjeli smo sve. Održavamo kondiciju, brate, ne smiješ. Da, vidjeli smo Da se opustiš. sve i svašta smo vidjeli, ali opet jebote. To je to. Danas Pešta, sutra Harti. Ko zna gdje je? Sutra Harti. I onaj kamp. Teško se ti baš gdje sam. Nikad se ne zna, brate.
Evo, posle pauze nastavljamo dalje putem hrabrosti i slave u pobjede nove. Tan. Inače seli smo tu kao neki čobani žderem u nekom lepom parkiću. Tu je sve super. Pojeli smo dokaze, brate. A? A dobro. Sale, kako noga? Zajebato, čupavo. Evo, bandažirali smo da pokažemo. Bandaža, jebi ga. Biciklistička prava. Ne uspjela. Možda ti damo, brate, još i crvenu i belu i da bude u fullu. Može. Srbija. Još jednom. Evo, Srbin uvijek nađe prečicu. Bez Srbende ništa. Hoćemo li? A? Idemo. Preko staza ide isto. Gledaj, treba da idemo, Sale. Duna, Varšanj. Jel tamo? Još dole. Duna, Varšanj. Tamo ide. Ima staza. I evo nas, idemo ka mestu Buđi. Smešno ime do jaja. Evo, selo neko, pored Budimpešte, južno od Budimpešte. Izgleda kao Plič malo, šta ja znam, ko na Novom Sadu Futog. Ali u Futogu nema ovakve staze, nema. Staza bolja od puta. Evo, parking za bicikle, kanta, sve u fullu. I evo nas u šumama jugoistočno od Pešte. Da, nema ni kola, jebi ga, nedelja. Nema nigde, vrate, ni radnje, ni ništa. A kamoli apoteke uzmu zavoj. Imamo dekstroze. Čekaj, dekstroza. Sad ćemo za traktorom da nam probija vetar. Ajmo. Nema kola iza, ajde. To, Sale! Nema vetra uopšte. Evo ga. Mađarsko more. Pa moram spustiti bicikl. Ne, meni žena zabranila da se kupam. Gledaj što je voda čista, brate. Ovo je fenomenalno, brate, koliko na moru. Da ovih galebove gore. Ne mogu da verujem, čovječ. Gle voda. Voda ko na moru. Kakva je? Hladna? Hladna. Pa. Kurac, brate. Si zaplivao unutra?
Ćemo se kupamo, a? Pravimo pauzu. Ovo je sjajno. Da. Ljudi, evo, kopaju neku, šta vade, rudu neku. Naprave jezero. I onda tu vodurinu svu pretvore u nešto lepo i korisno za sve. Bungalovi, kupalište, fantazija. Ovdje se kupamo. Da iznajmo bungalo za večeras u kućku. Spavamo ko ljudi. Evo nas, prolazimo pored napuštenog aerodroma. To je ceo kvart izgrađen. Sve stare neke zgrade komunističke, bar tako izgledaju. Ne me čulo da su to Rusi izgradili za vreme hladnog rata. Tu je iza aerodroma. Sve je napušteno. Izgleda kao Pripjat kod Černobila. Da, bre, pazi ti ovo. Fascinantno. Ja bi tu lutao sad, majke. Vama da, ne, nije 20, ali 10.000 sigurno, pazi ti ovo. Da, ceo kvart jebote, ko novo naselje, bog ti. Zanimljivo, a nigde aviona nema. Dobar detour. Evo nas na nekom lokalnom putu. Put je užas, dobro, bo nema kola puno. Jedva da ima koji auto. Ne, voz se čuje, noga tamo. To je teretni voz. Mogli bi, kad stane na crveno, nabacimo bajseve gore. Eno vidi, prazni vagoni. Ajde da ga stignemo, iza njega da vozimo. Da razbija vetar. Ali probaj po šini da onako voziš ravno. Da. Možda im je Vučić obećao novi put. Ja, jedemo sladoled. Gdje smo, ko mjesto? Pa nije vapaj. Da, malo pre u vapaju je bio šov. Sad smo sad idemo u nekom lokalu. Kristal. Kako se zove, evo. Konačno sladoled, da? Kume dočekao sladoled, morali smo ispunimo želju. Kad god prođemo zadnje 3 dana pored negdje, samo mi ćemo. Da, danas su Kun, Senc, Mikloš. Bolje lepo ovaj. Mikloš. Karamelo. Uživamo. Idemo na kampujemo, ne znam. 6200. Pa pravac. Tiškom Halaš. Pa Tompa, pa Srbija. Srbija ubiš. Drugo, brate, dok zoveš toga, a? Ćemo ovdje vratiti. Pa se budemo ovdje gore. Vamo iznad zemlje, brate, koji će biti stripto. Da, ali kako ta, baš haluđa, brate. Stavimo nešto samo ne dugo. Šta stavimo? I doneta je odluka, spavamo ovdje gore. Dobrodošli. Dva stvar. Prijemno odeljenje. Tu će biti neko stražari noću. Mislim na prvom spratu je prijemno odeljenje, na drugom spratu imamo spavaće sobe, kapaciteta do 4 putnika. Biciklisti imaju popust. Biciklisti imaju Morat popust. će biti propatiti, znači biti država. Rezervacije. Ali će da muču, brate.
Loci oca. Evo ga, MTV Cribs dolazi u novu rezidenciju na Dedinju, na visini. Se vidi odakle smo došli. Pogled, ne može pogled ništa se vidi sada. Welcome to my crib, motherfucker. Evo štikali smo se, znate? Ubi to svetlo. Stvarno nas je obložio, brate. Kao Pauk kada obloži žrtvu. Doći me platiti, imamo prozore. Imamo prozore, luftaše na sve strane. Imamo i vamo. Imamo i orgovanje. Zbog smrdili čarape i prdežni. Neutralizator smrada. Sve smo za spavanje. Ne resno djela. Ovo je život. Možda su auto, legenda. Znači. Niko je stavila ide zastavu gdje je stavila zastavu. Nema. Ujutro nas budi sunce kroz zastavu. Brate, naše domaće boje. Nema. Ili lonče za A sad se odjavljujemo. Ćao. Tako noć. Evo, zaletili smo se zvanično. Sali prti. Srce mu totalno. I grijanje. 6 ujutru. Počinje drugi dan povratka nazad. Oči mi klub sad. Evo je naša Čeka. Da smo se uštekali. Na sunce izlazi. Šta čekamo mi? Koga više čekamo? Šta čekamo? Ajmo usteti. Evo, sada pali pećku, kuvamo čaj. To ja, da se ogrejemo malo. Fino će nam biti ovdje, vrate, na terasi. Pijemo čaj, imamo pogled s terase. Daj vode. Daj vode za čak. I smučkaš ko nenormalan i eto rešenje. Pijemo čaj na našoj terasici. Sale će da pije iz... Ja možeš valja. Nije čovjek puno šolji, jebi ga. Bar ne metalno. Eto ljudi moji, gdje smo spavati? Kroz gore. Ništa, pakujemo se. Danas imamo to. 40 km do granice. Posle idemo
trebalo, imamo cijel dan. Je sunce, jedva dim oblak, ima. Camp trailova ima. Tako. Boga mi, bilo nam je zima, ali je stale, brat stavio. Najlon i to nas stavio. Tako da, nastavljamo put. Evo nas u Izšaku, ili Isak, već preda Išak, Izšak. Valjda opština, mesta zajednica. Fino ovdje, a? Stazica, sve uredno. Piše na ulazu, Evropska varoš. To dobro je. Da. Viš ti imao značajno vamo na putu. A ovi se nešto je lado, prodaju, brate. Lajoš. Lajoš se zalajo. Vamo, ovi što je dobro. Fulu, vidi kakva kućica. Kao iz igrice, Sims. Jeste Evropska varoš, imaju bolje staze nego mi u Novom Sadu. Evo, Lado. Evo, prodaju, vidi. Gero Gabor prodaje. U Psale ulazimo u šumu. Malo manje vetra. Vetar nas je pokido u ravnici. Nevjerovatno, ali kad smo išli za Budimpeštu, duvo nam je u facu i tu nas je salomio. Evo sad idemo kući, sad duva opet u facu. I to šiba. Sreća, pa je sad malo šuma naletala, pa će biti malo manje vetra. Evo vidite kako dugo. Užas. Ali dobro. Negdje smo pred... Kako zove mjesto? Kiškoroš. Kiškoroš, pa onda idemo ka Kiškun Halašu. A onda Tompa, pa granica. Pa ćemo preko Subotice, Topole i Vrbasa, Stepa u Novi Sad. Šta? Ajmo, piš pauza. Pišem si pauza. Ja. Salt vad nešto, nemam pojma. Idemo za Kiškom Halaš. Staza je do jaja. Idete, a? Evo ga ovdje veterinar, ako treba kome neki lijek. Idemo pravac Kiškun Halaš. Pravac Subotica, bre. Pa prvo Kiškun Halaš, pa ćemo onda polako etapa po etapu. Neću, hoću u Suboticu, Novi Sad. Evo nas u Salt Vadkert mestu. Valjda neku salt vade, so vade. Šta ja znam, Bemliga. Idemo, staze im je super, Stvarno, sva ova manja mesta sređene staze, sve je označeno kako treba, bre, full. Baš je super. Ništa, to je, stižemo u centar mesta. Idemo dalje, prema granici. Idemo na Tompu. A onda Subotica.
I evo nas u Kiškum Halašu. U nekom jezercetu. Baš je fino. Napravili smo pauzu. Još nekih 30 km do naše granice. Uštekali smo bajsve, možda kiša počne. Hoćemo izdržati? Hoćemo? Ustati nećemo. Srbija! Sve! Ja bi se nič ovu da. Ajde ti prvi, ajde to. Sale, ti reče juče na ovom jezeru. Njamo se tamo. Evo nas pred granicu. Još malo pa tu. Sad smo u Tompi. Selendra neka. Tompa. Gdje je ta Tompa? Tompa? Evo je Tompa. Još malo pa granica. I tako. Vidimo se u Srbiji. Evo je Srbija. Srbija! I eno je. Gdje je ta Tompa? Kelebija. Au, brate. Boga mi smo se uželjeli Srbije. Ja prvi. Evo ga, prvi. Jurio je koliko je mogao da isčupa. Hoće. Šta će čovjek bre, ne znam, ne može nisak i da priča, Bog u Mađarskoj. A i sve ribe samo viču Nemtudu. LKV, PKV, šta je LKV? Kamion bus kola. Mi idemo, brate, na prvu praznu. Ne jebem ništa, brate. A? Ma ne interesuje mi, brate. Idemo na onaj za Europsku uniju prelaz. Šta je briga? I to je to, moramo se odjavimo da pređemo granicu. Vidimo se u Srbiji. Evo na kamp kod Kelebije. Misli ljudi da smo imigranti, evo koliko smo blizu granice. Da je. Zapira se ko snajka pred venčanje je. Evo nas, jutro, dalji dan. Idemo za Novi Sad, to je to. Ovo nam je bio kamp. Super malo. Odloga pesak. Borove šume. Nije borova šuma. Sad 3,5 snimaš do borova šuma iznad nas, ono nije. Iza tamo je. Ima tu kao malo prostora. Ali smo svoj trgić. Malo zdravog života. To nije naše. To nije. Naši jogurt. Živili si. Evo napuštamo kamp, tu smo bili.
Begamo. Peskovita zemlja, ode Bog te. Jesi ti u šorcu? Ja. Ali udara, brate. Ovaj bagrem čoveče. A? Bagrem. Evo gdje smo mi se zavlačili sinoć u posao. Evo ti. Polu mraku. Znaš, ima i koprivo ovdje. Još 100 km i Novi Sad. Subotici, cepaj, Miško. Mašine. Subotica, idemo za Topolu. Idemo Topole do Vrbasa. Posle Topole opština Iđoš, to jest Mali Iđoš. Ima ovako divan put, iskockan. Svaka 2-3 metra. Udar. Užas, užas. A imamo sigurno još 20 nešto kilometara. Evo vidite kako duva vetar. Evo ovako nam duva vetar. Ceo jebeni put. I tamo i nazad. Prosto nevjerovatno kad smo išli. Duva je sever. Sad idemo nazad, duva je južni. Ne voli nas onaj gore pa to. Ništa, idemo preko Srbobrana. Siriga. Novi Sad. 40 km autoputem. Znači 50 sigurno. Ništa, cepamo se Srbobran. Vetar nestaje dalje. Šta imate vi da izjavite? Eno, tamo se nazire Fruška gora, još 40 km, pa Novi Sad. Kraj ovog ludog puta. A Sale, još koliko? 40 km možda. Ja predlažem da zajedno mi budemo došao. Pa ajde, pa se ja vratim busom. Mačva Turci. Mačva Trans, kako zove? Mačva prevoz. Idemo biciklima do Šapca, tamo se idemo na bus, vraćamo se vamo po auto. Nećemo da varamo ništa. Ma daj bre, nas smo gore, idemo za Budimpeštu. Iznajmo malo bicikle, provozamo se trkalicama. Moramo preko Srbobrana. Sombora da uzmemo moj plat. I stigli smo u Novi Sad! Novi Sad! Evo posle koliko Sale? 680 km. No, 680 i nešto, aj nećemo sad budemo sitničavi. Stižemo u novo naselje. Idemo! Idemo!
Eto, to bi bilo to. Novi Sad, Budimpešta, Novi Sad. Sljedeći put idemo na Korziku negdje, jebem li ga, vidjet ćemo još. To je to, evo moja ulica. Kraj puta, ćao.